Oh. Qui ose me réveiller? Qui ose me réveiller? Si tu avais vu ta tête. C'est normal, tu m'as réveillée en sursaut avec ta balle. Excuse-moi, je pensais que toi et Bimbo, vous voudriez jouer avec moi. Ouais, ouais. Oh, quel soleil! Il est grand temps que j'aille me coucher. Donne-moi ça! Non! Aïe! Mes lunettes! À moi! Où sont mes lunettes? Je vois plus rien sans elles. Oh, c'est une catastrophe. Je vais plus pouvoir lire. Je dois les retrouver. Sinon, comment pourrais-je poursuivre mes recherches? C'est une catastrophe. Mais où sont-elles? Comment tu veux que moi je surveille les petits? C'est hors de question. Ils sont beaucoup trop excités. Oui, je sais, tu as raison. Mais il faut que j'aille voir Odnalro. Ah, bon, d'accord, vas-y, moi je m'occupe de ces monstres. Ne crains rien. Merci. Hé, où est Maman Loup? Ne vous en faites pas, c'est elle qui m'a demandé de vous surveiller. Elle est allée voir ce qui est arrivé à Odnalro. Elle l'a entendu crier. Vous entendez, c'est Odnalro? Allons voir ce qui se passe. Oui. C'est toujours la même chose, on peut jamais jouer à la balle. Hop. Attendez-moi. Mes lunettes, où sont mes lunettes? Il faut retrouver mes lunettes. Mes lunettes, je veux mes lunettes. Oh. Je veux mes lunettes. Sans mes lunettes, je ne peux plus lire mes livres. Ne t'inquiète pas, nous allons les retrouver. Oh, merci Simba, je te suis reconnaissant de bien vouloir m'aider. Il faut absolument les retrouver. Oh, je vais tomber. Tu devrais descendre, c'est trop dangereux de rester en haut. Tu risques de te faire mal en tombant. Oh, oui, tu as raison. Il a dû se faire très mal. Alors? Je crois qu'il s'est évanoui. Oh, restez auprès de lui, je vais vite aller chercher les écureuils. D'accord. Oh, Odnalro, réveille-toi, je t'en supplie. Il revient à lui. À lui. Qui es-tu? Où suis-je? Oh, mes yeux, je ne vois rien. Tu ne nous reconnais pas? C'est nous, Simba, Bimbo et Boul. Oh là là! Tu as perdu tes lunettes, c'est pour ça que tu ne vois rien du tout, hein? Ah oui, bien sûr, j'ai perdu mes lunettes. Ça, je m'en souviens, mais c'est vous. Je ne vous connais pas. Je vous ai même jamais vu. Oh! Nous voilà! Que s'est-il passé? Il s'est cogné la tête sur une branche, il est tombé et il s'est évanoui. Oh, c'est pas très grave. Oh. Je vais lui donner un médicament pour le guérir. Il lui faut beaucoup de repos. À son réveil, il ira mieux. Bon, il faut que je rentre. C'est Ka qui s'occupe des petits et j'ai peur qu'il ne manque d'autorité. Vous pouvez rester ici pour chercher les lunettes d'Odnalro, mais ne rentrez pas trop tard. Vous me donnerez de ces nouvelles quand vous reviendrez? À tout à l'heure. Ça va, Odnalro? Venez, je vais vous aider. C'est toujours la même chose. Il y a personne qui veut jouer avec moi. Mais si, on veut bien jouer avec toi. Non, même pas vrai. Tu as dit que vous alliez chercher les lunettes. Oui, on cherche d'abord les lunettes et on joue après. Tu es d'accord? Que veux-tu? J'ai des lunettes. Je suis donc le nouveau chef des singes. Quoi? Comment? Jamais!
Grâce à ces lunettes, je détiens le savoir. Je suis donc le plus apte à être le chef. Tu dois partir. Non, jamais! Ah, si tu me laisses pas ta place, je vais employer la force. Méfie-toi, je suis sérieux. Fiche le camp! Approchez tous! Je suis votre nouveau chef et j'ai l'intention de dominer la jungle. Tous les animaux devront m'obéir désormais. Et que faisons-nous avec Shere Khan? Lui aussi devra se soumettre pour que les singes puissent enfin régner sur les habitants de la jungle. Ainsi les singes ont un nouveau chef et selon toi ils voudraient me soumettre pour pouvoir devenir le maître de la jungle à ma place? Tu te moques de moi? Les singes ne sont pas aussi stupides. Comment pourrait-il imaginer une chose pareille? C'est impossible, ce qui veut dire que tu te moques de moi. Bon, je n'oserai jamais. Alors tu as mal compris. Non, enfin, et si tu le dis? C'est bizarre. C'est pas normal. Il me semble reconnaître l'odeur des singes. Alors c'est eux qui auraient pris les lunettes? C'est mon avis, sûrement. Et ils sont partis dans cette direction. Vous m'aviez promis de jouer avec moi. Mais Boule, nous devons d'abord retrouver les lunettes d'Onal Roux. Ouais, évidemment. Eh ben, allez-y tout seul. Moi, je ne viens pas. Bon, très bien. Bimbo et moi allons suivre la piste des singes. Et alors, qu'est-ce que vous voulez que ça me fasse? C'est pour que tu saches où nous allons, c'est tout. Allons-y, Bimbo. Allez au diable. Allez, hop. Ça va pas trop vite pour vous? Oui, va moins vite, allez, oh, vas-y. Allez, vas-y. Je suis de retour, ça va, Ka? Tout s'est bien passé? Oui, je me suis beaucoup amusée. Oui, mais il triche, c'est pas juste. Ce n'est pas parce qu'on ne gagne pas qu'il faut accuser les autres de tricher. Il faut savoir être beau joueur. Vous avez perdu quelque chose? Nous sommes sur la piste de ceux qui ont volé les lunettes d'Onal Roux, tu vois? On lui a volé ses lunettes? Oui, et ce sont les singes qui ont fait le coup. Et comment le sais-tu? Qui te l'a dit? Je le devine. Et puis, j'ai senti leur odeur chez Onal Roux. En plus, il n'y a que les singes qui soient capables de faire une chose pareille. Je vais dire à mes amis de vous prévenir s'ils voient quelque chose de suspect. Au revoir. Allons-y. Chaleur, si seulement il y avait un point d'eau. Ah, une rivière. Qui vous a permis de boire ici? L'eau appartient à tout le monde, on boit si on en a envie. La rivière est notre territoire, elle nous appartient. Fichez le camp. Arrêtez de bouger comme ça. Est-ce que je suis coincé? Aidez-moi, je suis coincé! Vous me paierez! On a eu chaud, heureusement qu'on a nos pouvoirs. Ouais. Tranquille ici. Ouais, finis, grand-mère. Hey, Bimbo, vous étiez, je vous cherchais. Hey, pourquoi, qu'est-ce qu'il y a? Ben, on a un nouveau chef qui porte des lunettes et qui dit que la sagesse est un trésor. Non, c'est pas vrai. Ah, mais je vous jure. Oh oui, je vais voir ça. Il a parlé d'un trésor? Au revoir. Eh ouais. Ça alors, un singe à lunettes? Hey!
Dolnalro. Oh. Je suis épuisée. Oh, moi aussi, marcher toute la journée par cette chaleur, ça m'a fatiguée. Reposons-nous. Ah, je me demande où sont Simba et Bimbo. C'est pas juste, eux, ils ont le droit de rentrer tard. Ouais, et puis ils peuvent sortir tout seuls. Ah, ne soyez pas jaloux, vous aussi vous ferez ce que vous voudrez quand vous serez beaucoup plus grand. Il suffit de chanter, ça donne du courage. Faites comme moi. Les plus courageux qui n'ont jamais peur du noir avancent bravement dans les chemins et les bois. Ils chantent très fort pour ne pas avoir peur du noir. Ils prennent l'air débonnaire pour qu'on ne voit pas leur émoi. Les plus courageux qui n'ont jamais peur du noir avancent bravement. Qu'est-ce qu'il a? Je sais rien. Me souviens pas des paroles. Que faites-vous là, cette heure-ci? Nous sommes à la recherche des lunettes d'Odnalro. Et on sait que ce sont les singes qui les lui ont prises. Mais pourquoi chantez-vous? C'est parce qu'on a peur dans le noir. Nous allons vous aider. Oh! Voilà, comme ça vous n'aurez plus peur. D'après les odeurs, nous y sommes. Nous allons nous en aller. La lumière risquerait de les réveiller. Au revoir, les amis. Au revoir et merci. Allons-y. Oh. On y est. Les souris, elles sont arrivées avant nous. Qu'est-ce qu'on fait? Approchons-nous sans faire de bruit. Ixelles est coincé sous la main du sage. Il faut le sortir de là. Il faudrait mettre quelque chose à la place d'Ixelles. La balle de boule. Ouais, pas question, c'est ma balle. Vous devez trouver autre chose. Voyons, boule, c'est pour sauver un ami. Ixelles est quand même plus important que ta balle. Oui, d'accord, mais je tire ma balle, j'en ai qu'une. On t'aidera à la récupérer. Promis. C'est promis? Oui. Bon, d'accord. Tu as soulevé la main. Oh, mais... oh.
c'est moi le chef. Il va tomber, non. Quoi? Alerte, réveillez-vous! On m'assassine! Alerte! Rattrapez-les! Ils m'ont volé mes lunettes! Dépêchez-vous, bande d'idiots! Ils s'enfuient! Rattrapez-les! Ils m'ont volé mes lunettes! Hein? Oh. Oh. Ramenez les bois! Arrêtez! Nous ferions mieux de nous séparer! Il a raison, séparons-nous. Qu'est-ce qu'il y a, Simba? Tu ne dis rien? Oh non, les lunettes! Les voilà, fichons le corps! Allons-nous-en avant qu'il ne soit trop tard. Tant pis pour les lunettes. Où sont les lunettes? Les lunettes? Oui, où sont-elles? Là-bas, au pied du trône. Je les ai lâchées pour aider Ixelles. J'y vais. Quant à vous, essayez de vous enfuir. Simba, n'y va pas. Si, je l'ai promis à Odnalro. Ah. Vite, allons-nous-en. Retrouvez-les, il me les faut. Ils ne doivent pas s'échapper, vous m'entendez? Les lunettes. Et toi, qu'est-ce que tu attends pour aller chercher mes lunettes? Allez, vas-y. Tu vas obéir? Non, pas question. Parce que d'après ton raisonnement, tu n'es plus chef. Hein? Tu n'as plus de lunettes. Et qu'est-ce que tu dis de ça? Tiens. Oh. Aïe. Oh. Tu vas le regretter. Oh. Ces singes sont stupides. Ils se battent entre eux alors qu'ils auraient pu capturer Simba. Si je raconte ça à Shere Khan, ça va encore être ma fête. Oh non! Voilà ta balle. Ah, oh, merci. Et les lunettes? Ouais, bravo, merci. Bravo, Simba, nous allons fêter ça. Merci, vous êtes gentil. Mais ce n'est pas nécessaire, vous savez. Mais si. Oh, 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 oh,
lunettes. Regarde. Tu crois que c'est de l'or? Il est tard, il est temps de rentrer. Allons rendre les lunettes à Odnalro. Oui. Hein? Mes lunettes. Oh, j'ai dû dormir un peu trop. Je ne sais plus où j'ai mis mes lunettes. Hein? Oh, quel soleil! Ça va être une belle soirée. Mes lunettes, sacré bon. Ils ont dû me les prendre pendant que je dormais tout à l'heure. Il faudra que je leur fasse un serment. Je n'aurais pas cru ça de Simba. Les apparences peuvent être trompeuses. Et nos amis apprendront qu'il est important de faire une bonne action, même si l'on n'en tire aucun mérite. Quant aux singes, peut-être ont-ils compris que l'habit ne fait pas le moine. À bientôt pour de nouvelles aventures de Simba. Vive le soleil, vive la lune, vive la pluie, vive la brume, vive la libre, nous lis ensemble, vive la jungle et notre bande, tous les copains vivent ici, on se surprend, on se fait peur, on sourit, on fait la course, on se faufile partout et la nuit nous endort, quelle est belle la vie, comme la jungle est jolie, elle est notre mère, c'est une autre maman, Arbor est notre papa, Simba et Pimo, tous nos amis sont là. Chanteur, un corbeau directeur, un crocodile nageur, à la balle joue le chien, il joue vraiment bien, le serpent se faufile et les singes sautillent, nos souris qui marchent, on dirait des stars, le tigre les observe, les protège, il oublie sa colère de ne plus être roi.